Oke teman-teman, kita kembali lagi. Kita akan mancing. Saya pakai joran dari Pelapa Kelapa bersama bocil-bocil. Kalau kemarin dari lidi, sekarang dari Pelapa Kelapa yang seperti kayak gini gambarnya. Oke teman-teman, kita lanjut. Jangan lupa like, comment, subscribe-nya ya. Mantap. Mantap guys, strike ikan geleng. Si Dani, Allah si Dani. 20 potong. Nih si Dani ke foto euy. Stop. Acret. Drone. Coba. Anjir. Acay, nanger. Video langsung. Ningali dan. Mantap lagi guys.
Oke teman-teman, kita akhiri karena airnya masih keruh. Hasilnya segini, lumayan, ikan geleng. Oke teman-teman, kita akan pulang. Jangan lupa untuk selalu mendukung terus, dan semoga pada sehat selalu, banyak rezekinya. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, subscribe channel ini. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.